Ini yang berlaku pada penjajah yang disebut tadi. Mereka datang ke negara kita dengan 3 misi yang utama yang disebut 3G. Amalanku sebalona hijau dor, hatiku sangat terkacau. Balku tinggal empat, ku pegang merah terang. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di Indoriek TV. Nah guys, kemarin sudah berapa hari aku nggak bikin video karena ada urusan sedikit kemarin guys. Sekarang kita lanjut lagi, menambah ilmu, menambah wawasan, menambah keimanan kita ya guys ya, dengan melihat ceramah-ceramah ustadz yang bagus-bagus di Malaysia. Dan kali ini ada ceramah ustadz yang baru pertama kali juga aku lihat guys. Jadi ini adalah ceramah dari Ustadz Dr. Azhar Yakub. Nah ini pertama kali ya kalau nggak salah ya. Kemarin tuh Yusra Yakub ya, ini Azhar Yakub. Nah ini judulnya adalah apakah 3 agenda utama penjajahan tanah Melayu. Nah ini bagus juga ini kayaknya guys ya. Sejarah yang banyak orang yang tidak tahu juga tentang agenda-agenda penjajah zaman dulu ya. Mereka menjajah tanah Melayu itu untuk apa, ada alasan tersendiri ternyata guys. Bukan cuma untuk menjajah aja gitu kan. Nanti kita akan lihat ini penjelasannya dari Ustadz Azhar Yakub nih, seperti apa agenda-agenda penjajah di tanah Melayu zaman dulu ya. Mungkin termasuk dengan tanah Indonesia juga mungkin ya agendanya itu. Kita akan lihat deh seperti apa ceramah. Dan ini videonya dari King Sai TV ya sumbernya. Jadi langsung aja deh kita lihat ya seperti apa ceramah Ustadz yang satu ini. Yuk. Indoriek. Allahu King Sai TV guys. King Sai. Tapi Ustaz mohon izin ini Ustaznya guys untuk Dr. Azhar sama-sama kita mempelajari sesuatu yang mungkin agak jarang didedahkan. Betul, kepada kita. Jarang ini, jarang orang yang tahu. Iaitulah kemerdekaan menurut Islam. Oke. Sempena dengan kita baru sahaja sambut 31 Ogos. Oh. Ini videonya tahun 2019 ternyata guys. Sudah berapa tahun? 3 tahun, 4 tahunan ya. Cuma emang jarang guys orang-orang yang tahu tentang sejarah-sejarah atau agenda-agenda penjajah zaman dulu tuh orang jarang yang tahu guys. Ini bagus banget ini ilmunya ini. 2019. Jadi Ustaz akan bahas apa yang dimaksudkan dengan kemerdekaan, peranan para ulama dalam memerdekakan tanah air, dan apakah stand pendirian kita dalam mengisi kemerdekaan. Oke. Tuan-tuan dan puan-puan hadirin muslimin dan muslimat sekalian, pertama sekali al-mustasyriqun, terjemahannya orientalis barat. Cuba membuat war psikologi kepada orang Islam dengan mencipta fitnah. Nah ini orientalis ya. Kemarin kita sudah beberapa kali dengar ceramah tentang orientalis ini ya dari ustadz-ustadz yang lainnya selain ustadz ini. Memang ada agenda-agenda sendiri dari orientalis itu untuk mencuci otak lah, untuk memerangi dengan cara perang psikologis lah dan lain-lain ya, untuk memutarbalikkan sejarah, untuk menghilangkan fakta gitu kan. Banyak ini agendanya orientalis ini guys. Mengatakan bahawa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini adalah seorang penjajah. Kalaulah dalam mindset kita penjajah itu maaf cakap jahat, zalim, merampas tanah tempatan, maka orientalis barat pamerkan identiti Nabi juga seorang penjajah. Buktinya Nabi berasal dari Mekah. Tanah lahir Nabi Mekah. Surat beranak Nabi Mekah. Maikat Nabi Mekah. Tapi Nabi berpindah ke Madinah. Akhirnya menakluk negara Madinah
memerintah Madinah. Maka apa bezanya dengan hal yang berlaku di Malaysia? Malaysia ataupun disebut Tanah Melayu pada masa itu secara rasminya dijajah semenjak tahun 1511 oleh Portugis dan merdeka tahun 1957 baru-baru ini. Portugis Lama mana pertama itu Portugis ya yang masuk Malaysia tuh ya, baru Inggris ya. Kalau Indonesia itu kan ada 3 penjajah guys, Portugis, Belanda, Jepang. Kalau Malaysia 2 ya, aku juga nggak tahu guys. Kalau di Malaysia tuh guys, mungkin kalian lebih tahu, komentar di bawah guys. Negara mana saja yang pernah menjajah Malaysia tuh? Setahu aku cuma 2 ini, Portugis, Inggris gitu kan. Kalau di Indonesia kan ada 3 gitu. lama mana tempoh 466 tahun. Datang Portugis jajah Malaysia. Datang Inggris. No ya. Datang Belanda jajah Malaysia. Oh, Belanda juga pernah jajah Malaysia, cuman yang lebih terkenal ya Portugis sama Inggris ya. Mungkin nggak lama ya Belanda jajah Malaysia ya. Datang Inggris jajah Malaysia. Oh iya, nggak lama. Datang komunis jajah Malaysia. Komunis Datang Jepun jajah Malaysia. Jepang juga pernah. Datang komunis jajah Malaysia. Mereka bukan anak tempatan, mereka orang luar. Maka sama dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kata mustasyriqun juga orang luar. Bukan orang Madinah tapi orang Mekah. Okay. Tapi jajah Madinah, menjadi pemerintah di Madinah. Bahkan lebih jauh daripada itu, menyaksikan hasil daripada perbuatan Nabi ini, dilihat bagaimana Islam yang dikatakan telah berkembang akhirnya di 2/3 dunia. Di sebelah utara negeri-negeri Timur Tengah Arab, di sebelah selatan di Afrika Tengah, di sebelah timur sampai ke Tanah Melayu Malaysia, di sebelah barat sampai ke pantai barat Afrika, Portugal, Spanyol dan sebagainya. Ini semua dilabelkan sebagai penjajah. Duh, di label penjajah. Jadi kalaulah ada orang bercakap begitu, maka macam mana kita nak jawab? Situ dulu. Iya betul. Gimana jawabnya? Hadirin sekalian, jawapannya ada dalam Al-Quran surah Al-Anbiya ayat 105. Sesungguhnya kami telah tetapkan di dalam kitab Zabur yang diturunkan Nabi Daud alaihissalam, sesungguhnya muka bumi ini hanya layak untuk ditadbir oleh hamba-hambaku yang soleh. Oh. Bismillahirrahmanirrahim. Walaqad katabna fi zaburi min ba'di dzikri annal arda yarithuha ibadiyas salihun. Sadaqallahul azim, bermaksud sesungguhnya kami telah tetapkan di dalam kitab Zabur yang diturunkan kepada Nabi Daud alaihissalam selepas daripada peringatan ini, sesungguhnya muka bumi Allah ini hanya layak ditadbir, diperintah oleh hamba-hambaku yang saleh. Seluruh muka bumi ini, setiap perinci bukannya FOC, free of charge. Owner yang sesebenarnya ialah Allah Azza wa Jalla. Dan Allah memberitahu, bumi aku ini hanya layak diperintah oleh orang-orang yang saleh, yang melaksanakan hukum dan syariat Allah Azza wa Jalla dalam sistem pemerintahannya. Okay. Maka ayat Quran ini, surah Al-Anbiya ayat 105, disambut oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi berjuang untuk membebaskan Mekah daripada berhala ya, betul. Daripada penghambaan, namun gagal. Ringkas ceritanya, Nabi berhijrah ke Taif untuk membebaskan bumi Taif daripada menyembah berhala, melaksanakan hukum dan syariat Allah, pun gagal. Akhirnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berhijrah ke Madinah. Dan di situ masyarakat Aus, Khazraj
memberi peluang kepada Nabi untuk memerintah, mentadbir muka bumi Madinah dengan cara Islam. Karena merujuk dengan surat itu tadi guys ya, muka bumi ini hanya layak dipimpin oleh orang-orang yang soleh. Jadi harusnya semua belahan bumi ini dipimpin oleh orang-orang soleh seharusnya. Itu alasan Nabi Muhammad kenapa dia menaklukkan Madinah ya guys ya. Itu dia jawabannya. Jauh sekali daripada mentadbir ikut selera Nabi. Tetapi Nabi menterjemahkan apa yang disebut oleh Allah, annal arda yarithuha ibadiyas salihun. Sesungguhnya muka bumi Allah ini hanya layak ditadbir oleh orang saleh, tanpa mengira wa imma mereka anak tempatan ataupun orang luar. Adapun barat yang datang ke negara kita, wa imma Portugis, Belanda, Inggris, Jepun, mereka datang bukan untuk melaksanakan Islam di Malaysia, bukan untuk memerintah muka bumi Malaysia dengan pemerintahan Islam, tetapi mereka datang dengan satu misi merujuk kepada apa yang disebut oleh Allah di dalam Al-Quranul Karim, surah An-Naml ayat 34. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Annal muluka idza dakhalu qaryatan afsaduha wa ja'alu a'izzata ahlaha adhillah. Sesungguhnya raja-raja, pemerintah-pemerintah yang zalim, apabila mereka masuk di dalam suatu negara, mereka melakukan kerusakan dan mereka menjadikan rakyat yang mulia menjadi hina. Iya guys, betul tuh. Yang bermaksud, sesungguhnya raja-raja, pemerintah-pemerintah yang zalim, apabila mereka melanggar satu negara, masuk dalam satu negara itu, afsaduha, mereka melakukan kerosakan, dan mereka menjadikan rakyat, penduduk pribumi itu yang mulia menjadi hina. Ini yang berlaku pada penjajah yang disebut tadi. Mereka datang ke negara kita dengan 3 misi yang utama, yang disebut 3G. Ini tidak ada kaitan dengan handphone. G yang pertama ialah God. G yang kedua ialah gold. G yang ketiga ialah glory. Ini dia misinya. G pertama ialah God, Tuhan. Mereka datang ke tanah Melayu atas nama itu untuk menyebarkan agama Kristian, mengkristiankan rakyat tempatan yang ada di negara yang mereka jajah. God merujuk kepada Tuhan Yesus, agama Kristian. Kedua, gold, emas, kekayaan. Ia simbolik mereka jajah atas nama itu untuk mengau kekayaan khazanah hasil bumi di negara tempat mereka jajah dan meninggalkan asap kosong begitu sahaja di negara yang dijajah. Dalam konteks negara kita, adanya getah, adanya biji timah, mereka kau bawa balik ke negara mereka. Bahkan mereka yang menentukan harga berapa yang patut dijual sesama kita. Dan yang ketiga ialah glory. Glory bermaksud kegemilangan. Dasar imperialism, penjajahan. Mereka nak compete sesama mereka. Itali, Perancis, Belanda, masing-masing dengan semangat menjajah negara-negara umat Islam, dan mereka bangga. Termasuklah Inggeris berjaya memerintah tanah Melayu. Perancis, Itali berjaya memerintah di Timur Tengah. Jadi mereka datang bukan nak bawa Islam pun kepada kita. Dengan arti kata lain, tuan-puan, kalaulah Portugis datang ke tanah Melayu, Belanda datang, Inggeris datang, bahkan Jepun datang, tiba-tiba mereka mengislamkan rakyat di tanah Melayu, mereka bawa Islam kepada kita, mereka melaksanakan hukum dan syariat Allah di negara kita, mereka memerintah mengikut syariah compliant di negara kita,
pada masa itu penjajah kan namanya. Itu bukan penjajah tu. Bukan wajib kita hormat mereka. Bukan wajib kita akur dan taat kepada mereka. Itu bukan penjajahan, itu namanya al-futuhat al-islamiyah. Pembukaan negara itu kepada Islam. Dalil Allah Subhanahu wa taala berfirman, Bismillahirrahmanirrahim. Idza jaa nasrullahi wal fath, al-futuhat. Ayat ini diturunkan ketika Nabi berjaya menakluk Mekah selepas Madinah. Apabila datangnya pertolongan Allah, apabila jaa nasrullah wal fath, maka berlakulah al-futuhat, pembukaan kota Mekah. Jadi tuan-puan, kita menghalau Inggeris daripada muka bumi Malaysia bukan kerana namanya Inggeris, tetapi kerana dia membawa agenda Kristianisasi. Kerana mereka cuba manipulate hasil negara kita untuk kepentingan mereka, dan mereka cuba menzalimi rakyat tempatan. Ini yang kita kena jelas dalam fikiran kita. Habis guys. Itu dia tadi ya, 3G ya, bukan sinyal handphone. Kemarin juga sempat kita lihat ya ceramah yang seperti ini, pembahasan yang seperti ini di video sebelumnya. Memang banyak agenda-agenda penjajah itu ya, seperti yang dijelaskan oleh Ustadz yang satu ini, yaitu adalah 3G gitu kan, God, Gold, sama Glory itu. Mereka ingin mengkristenkan bangsa jajahan mereka ya, mengambil kekayaan alam ya. Tapi aku baru tahu juga kalau Malaysia lebih banyak ya yang masuk, yang menjajah tanah Melayu itu ada 4 ternyata ya. Portugis, Inggris, Belanda, Jepang. Kalau di Indonesia 3 aja, Inggris nggak masuk gitu. Belanda, Portugis, Jepang. Tapi sadis banget itu guys, walaupun 3 itu sadis banget, lama banget dijajah Indonesia tuh ya. Ya, itu dia agenda-agendanya tadi kita sudah tahu, kita sudah dapat ilmunya ya. Semoga video ini juga bermanfaat untuk kalian, dan jangan lupa juga share video ini ke teman-teman kalian, ke sosial media kalian, Facebook, Instagram, Twitter, dan ke WhatsApp group juga boleh guys, supaya lebih banyak yang tahu dengan informasi ini, supaya lebih banyak yang tahu dengan video ini, dan supaya lebih banyak yang mendapatkan manfaat dari video ini guys ya. So besok kita lanjutkan lagi melihat ceramah-ceramah Ustadz yang bagus-bagus. Jadi tungguin aja video aku selanjutnya, dan itu aja untuk video kalian, cukup sampai di sini aja. Sampai ketemu lagi di selanjutnya. Terima kasih untuk teman-teman yang sudah menonton video ini. Terima kasih untuk teman-teman yang sudah subscribe support channel ini, dan akhir kata peace, love, and respect for Indonesia. Ciao. Sayonara, sayonara, sampai berjumpa lagi.